Kimsin sen? Bu fidanı nereye götürürsün? Bil ki şimdi İslam kılıcının yeryüzüne mühür gibi ilk kez vurulduğu yerde Bedir'desin. Kutlu Nebi'nin ashabından, sancaktarlarındanım. Bu fidanı da sana getirmekteydim. Ya sen? Sen kim olduğunu bilir misin? Ben Çağrı Beyoğlu Muhammed Alparslan'ım. Bana mı? Kim olduğumu bilir misin? Bilirim. Aç kilitli kapıları. Ağaç toprağını tanır. Al bu fidanı. Götür onu. Aç kilitli kapıları.